Kiambo tekeno awe kaka luna mavimpi mono kwa kungi na mavimpi mnalendo kia mfumu nzambi sabala jambo te kwa yetu awonsono inge kamadi ya masamba manga sengene na wiziri diaka moko ketu kia munzila unu kia sabala inavu kia sabala toma kalanga mazuma ingi ko ditu moke nenanga nzila unu ngizifofela ezingudi zambuta ngudi zaleke ngudi zankazi masema mbuta masema leke ye masema nkento mawana bana bafuila vungudi bana bafuila vose wau yeno lusala ngavo zingudi yovo zingudi zankazi yeno lusala ngavo imase vo mwana ndo ayuna wankento sompele ngolo lukalanga mnadi nzimbu za longo mnavuata enzaka yeimbundi ya sipere kewa uko keluvuvanga kovowo ketubaka kokina vungudi wafu ase wafu baka lubaka ngavuata mpeluvuata wau kina kikalanga vo omwana ndo ayuna osompele wele kuna longo wake luaka kwa kuna ntangu zankaka wele guana na yo mambo mana manluti diontu tangzan kaka mautankatu tangzan kaka ovimpi wasikila nkatu tangzan kaka kita lenda simba nzembako wawo yeno wantu vose kafuile oyeno masema mbuta masema leke masema nkento nkiasa luluvanganga lu kondelo ngavo luende kwa kuna mwana ndo ayuna luenda ntete lwa fimpa nkiamambu kemeta toma vyoka kwa kuna vumpe ngudi kafuila oyeno zingudi za leke ngudi za mbuta ngudi za nkazi kelutoma landila ngampe wana babanako bembo la lukuba bembo langa omwana keluaka kunanzo alongo umambo kemena kikilumambo teko kanti kinavo wafuila ngudi wafuila se kenaye muntu kokumvuvele kimpovi kya sikila nkato oyeno lukonda lwavuata enzaka oyeno lwavuata embudi ya siperi tomba kutulamoneke nanga kweno nkato ekuma luvangilango mama mampile aina takuzanka mpe nzambi osadisi kwani kikilu unabaka kwani mpe mauta unabake unaguta kwani kanti muna utadia ntete utadia ntete kadi tutomineza yavo muntu zaidi maonso na mkato muna utadia ntete longo kaka tulongo kanga oso munavo mwana ndo ana utidi ongudia mbuta ngudia nleke senkento muntu kutukende kunkingula kakavoka nsonge sanga una ufutilwanga onto mwana kadi onto mwana futwa nganitu ya mwana singu kwa isingi kwanga kivikalanga kaka wantu babana kwa jamdanki umwana ndo ano wafuila kena engudiko wawo yeno zingudi lusala ngudi zaleke ngudi zambuta masema kento kelumonekanga kukanti kuna lumbu kya bake elekwa ya lukazalo kinakasompwa ngolo lakala esiperi wavuata ngen senkento wavuata esiperi kumonekanga kengudian leke ngudian buta wavuata esiperi kumonekanga kompasivo wizasikidisa omwanako nuna outidi utadia ntete wasingi kilavo uziolelwange moko mamwana uziolelwange malu kadenitwa mwana sinkwa omonavo omwana ndo ayina wauta kinavo kakala umuntu kokonsongesela omwana auta malu yani muntu omwana kuntwala kitakwena malu ngama umetalanga kunafuta ngamdanki kondwa kwa muntu idinavo kelukadingi kaka yentinu zadia zabaka zavuata imbundiko za denzimbu za longo kufo zaidi ho mwana mpangi yako mpangi yako wafua wa mwana kasisa lubalandilanga lubapakilanga kaka ngase waneno kelubatadilanga ko kunandaya ndangase njoita vya idinavo
ilongi ngizididi yao kadi moneka monekanga umwana wafuile ngudi wafuile senani ukumvovela kimpovela nkatu kuna longo kadi saka nenwa kuna longo kadi kena muna kiese kikiluko lufufa munkatu kanti tomba mpeka katu kila konkatu kadi ozevo kwenkwenda kwana nintadisa kwana ninkwenda didila nkatu dinavo longi dia jojo yoyo sabala diambote